Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, NTC Region 6 nagpaandam sa publiko sa mga tax scams angot sa peke nga mga trabaho. Mga negosyante magapresentar sa mga mayor nga issue sa mga local nga leaders sa gobyerno. Sa balita nasyonal, Ruana Guanzon ginakusarang ginpuar sa mga nominees sang P3PWD nga mag-resign. Vice President Robredo wala pa siyang plano nga magsulod sa anuman nga posisyon sa gobyerno. Sa balita international, masobra 20% sang teritoryo sang Ukraine ilan nabawi sa Russia. Sa balita sa sports, Draymond Green nagpahayag nga hindi pa kinahanglan magpanik sang GSW matapos na piyerde sa Game 1 batok sa Boston Celtics. Sa balita entertainment, Chris Aquino nagpaalam sa social media para sa iya long-term treatment. Samtang sa balita espesyal, mga life lessons nga dapat himuon sa pag-edad 20 anyos. Maayong aga Bacolod, may aga bilugumahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Hunyo 4, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best! What's atin sa mga Aksyon? Happy Saturday! Sa liwat, thank God it's Saturday. Kagwas, day off sa mga ka-aksyon naton nga ara sa mga normal nga mga super kalot. So sa mga normal nga trabaho, mga 8 to 5 nga trabaho, it's time to bond with your family. Subong adlaw, iban half day lang. Kagbuas, it's a family day. So sadya-sadya lang kag take time nga mag-spend good some quality time sa family. Good morning sa atin sini nga mga Facebook Live viewers. Please do like, share, and follow ang tanan nga social media accounts sa Aksyon Radio Bacolod. Kag especially kada kuan bala taga balita or kada program, please i-share niyo man sa inyo mga friends. Good morning dira kay Ma'am Georgia Gargasiran, Saturday morning connection boy and Miss Eden. Kay Joel Lamoted or de Tomal gini siya siguro. Good morning Action Boy, naga-monitor sila kuno sa may barangay Takuling. Thank you so much sa pag-monitor. Kag kay Maninoy ko dira, Juan Bolgalio, kag kay Maninay Alma sa Las Vegas. Good morning dira sa imo. Ma'am Jinky Dalagdon, kag kay Ma'am Vanessa Mayo, of course. Kay Maninoy ko Lea Ray Benitez. Wala na siya naka-komento dire pero kabalogid ko nga nagapamati siya. Kay Ma'am Cory Vidaha, dira sa may Banwas ang Hinigaran, may aga. Kag sa sa iban nga mga EFC members, sila dira ni Ma'am Christine Menyes Villalobos, may aga. Kag salamat gid sa inyo sini nga pagpamati every time, all the time, every day, every minute. Everyone. Everyone. Thank you so much. Kay Maninoy ko da Major Wilfredo Benaman Jr. sa Valladolid City Municipal Police Station. Good morning. Kay Major Aral. Good morning. Major ano? Aral. Aral sa dinaya? Sa San Enrique. Ay, okay. Sa friend ko da kay Beth De La Torre, morning man. Kag kay isa pa ka Beth na akong friend, Beth Lamprea. Yes, kada mo sang Beth. Si Miss Thailand na yang si Kapon ka. Yes, thank you so much. Sa tissue holder. Sa tissue holder. Tanay may tissue na dala. Char! Ngayon pag tissue. Yan ka na tissue holder. Problema tagaan ka mga ano ganito pa rin ng key holder sang car. Tani may car. Tani may car. Di ba no? Ang mga ginatawag nga mga key holder. Tini yung keys ini. True. mga busawan. Ayaw pag key holder. Si friend ko Beth De La Torre kay na panisig isang mga 6 nagatamyaw. Nagatanaw man. Thank you so much. Standby na sa aton mga balita lokal.
Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:09. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpaandam ang National Telecommunications Commission Regional Office 6 sa publiko batok sa paglapta sa mga text scams nga nagapahibalo sang peke nga mga job opportunities. Nagpaandaman ang NTC Region 6 sa peke nga solicitation gamit ang ngalan sa mga opisyal sang gobyerno kag kilala nga mga personalidad. Nagpanugyan ang NTC sa publiko nga mangin mabinantayon, maghalong kag i-validate ang impormasyon nga mabaton paagi sa text message. Sarang mag-report ang publiko sa NTC Regional Office sa Barangay Quinton Salas, Saharo, Iloilo City o kung magtawag sa 033-320-2251 o kung mag-email sa ntcr6@ntc.gov.ph. Natala na naman nga magapatigahan sang meeting ang mga negosyante sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental sa lokal nga mga lideres ng gobyerno sa panabuton nga Hunyo 9. Sunod kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, apat ka mga mayor nga isyu ang ilaluyag pangayuan sang bulig kag ining ginalakipan sang wala untat nga pagtaas sa presyo sang gatong, kuryente kag basic goods lakip na ang tuman kataas nga wage increase. Sunod kay Carbon, kalakip sang ila ginimitar sa mga pagsinapol sa Mayor-elect Albi Benitez, Congressman Greg Gasataya, Vice Governor Jeffrey Ferrer kag madamo pa. Nagalaom si Carbon nga paagi sa bulig sa lokal nga mga opisyales sa probinsya kag syudad, mahatagan man sa nagkakaigo nga atensyon kag solusyon ng ila ginatubang nga problema. Ginanunsyo naman ni Mayor-elect Albi Benitez nga aprobado na sang DILG ang ila sulat nga nagapresentar sa ila transition team nga magapasiguro sang masulhayo kung matawhay nga pagligwat sang sang bagong administrasyon. Base sa Facebook post ni Benitez, ila karon ginahulat ng pag-aproba sang DILG sang meeting sang outgoing administration sa ilang appointed transition team para masiguro nga mapadayon ng serbisyo kag accounted for ang tanan nga assets sa syudad. Ang sulat ang inadres kay Maria Joy Maradeth Madayag nga among pamuno sang DILG sa Bacolod. Base sa sining sulat, si Congressman Greg Gasataya ang pamuno sining transition team, samtang miyembro naman sanday Councilor Al Victor Espino, Attorney Cesar Distrito, Attorney Pacifico Maghari, Attorney Romeo Carlos Ting, kag Attorney Carl Joseph Chu. Ginatugyan na lamang ni Vice Mayor Lecid Familiaran sa National IATF ang paghimo sang desisyon agot naman sa ginaproponer ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion nga mangin optional na lamang ang paggamit sang face mask bangod sang nagapadayon nga pagdubo sa kaso sang COVID-19. Sunod kay Familiaran nga among chairman sang local IATF sa Bacolod, apesar nga nahangpan niya ang puntong ginpagawa ni Concepcion, mas labing maayo kung ini ang mag-aagi sa nagakaigo nga proseso, ilabi na sa rekomendasyon sa mga health expert nga kabahin sang NITF. Aminado sa Familiaran nga nagnubo na gid man ang kaso sa COVID-19 sa bilog nga pungsod, apang mas maayo kun ining mag-aagi sa mga kaigo nga pagtuon. Nagakaigo nga pagtuon sa piyak nga bahin liwat nga nanawagan ang vice alkalde sa publiko nga wala pa mabakunahan nga kun mahimo magkooperar sa panawagan sang gobyerno agud mapasiguro ang nagakaigo nga proteksyon. Personally, I'm not a medical doctor, and that si Joey Concepcion is also not a medical doctor. Ibilin ko niya for me sa National IATF, sa DOH, sa pag-decide. Si Vice Mayor Lecid Familiaran. Samtang naglambot na sa 55,840,000 pesos ang balor sang National Housing Authority Emergency Housing Assistance Program pondo ang nahatag sang gobyerno probinsyal para sa 11,168 ka mga benepisyaryo nga nalitan sang Bagyo Odette sa Negros Occidental. Sa kahapon nga Biyernes, ginpamunuan ni Governor Bong Lacson na magpanagtag sang 5,000 sa 2,944 ka mga individual sa mga distribution areas sa municipal gyms sa Dangkalan kag kanlamay covered court sa Banwa sang Ilog. Sunod kay Lacson, sunod nga cash distribution ang patigyon na naman sa Banwa sang Isabela, Kawayan kag siyudad sa Sipalay. Ginpasiguro sang gobernador nga mahatag ang kabugusan nga 91 milyones pesos nga ayuda sa 18,200 ka mga benepisyaryo sang NHA IHAP. Pinakamadamo nga benepisyaryo nga natagan amo ang sa siyudad sang Kabankalan nga may 7,234 ka mga benepisyaryo.
Sa katapusan nga balita lokal, opisyal nga pagabuksan sa publiko subong adlaw Hunyo 4 ang Isla Madalag Eco Haven sa Barangay Madalag Banwas sang Ibi Magalona, Negros Occidental. Sa ginpatigan nga blessing kahapon nga adlaw Biyernes, ginpahay ni Municipal Mayor Marvin Malacon ining bago nga tourist destination kag makadugang pasanyog sa industriya sang turismo sa Banwa. Dugang pa ni Malacon kaanga ini sa Lobok River Floating Restaurant sa probinsya sang Bohol sa diin pwede nga makakaon ang mga bisita samtang nagasakay sa bangka. Isa sa mga ginapabugal nga menu among sugba, tula kag kilaw ukon sutukil nga may upod nga kasag kag talaba. Ginpasiguro sa alkalde nga mangin kasarangan lamang ang presyo sa mga pagkaon kag may barato man nga environmental fee sa balor nga 10 pesos. Sa una nga pagbukas pwede ni makabaton sa walk-in customers umpisa alas 8 tubtob alas 10 ang gabi halin Biyernes, Sabado kag Domingo. Lakip man sa masamig ginabisitahan nga destinasyon sa Banwa among Mangrove Eco Trail sa Barangay Tumongtong. When untan niya development kay we're planning more pagid to accommodate tourist no makadto diri no. One of that is ini mga balay we're planning to relocate them nga botan sa saktong nga lugar, and we're planning to put some kubo in the middle and the area. Ang so planning to have our own diri ng bangka nga da mismo mas kaon sa bangka. Si Municipal Mayor sang Ibi Magalona Marvin Malacon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:15. Attorney Ruana Guanzon ginakusar nga ginpuwersa ang mga nominees sang P3PWD nga mag-resign. Samtang Vice President Robredo wala pa sang plano nga magsunod sa anuman nga posisyon sa gobyerno. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya tumakami nga amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat Okay, no? Sakay di na tuman. Marce Rumbina Sunyo, classmate, morning sa imo. Good morning. Utod ni siya ni Kagawad Milchor Baroka Rumbinas bla. Dira sa may
Hinubaan. Pero hindi siya sa bago, ni siya yung classmate. ay, kalayo. Taga bago yung actor sila ni Kagawad Melchor. Tanong. Pag naman ka, dali di sa kuno. Ay, wow! Nakalain. Dali na sa ako share. OMG, it's so cold. Pahag naman. Ay, linit. Ma'am, alam lang, iba na, di ba, tig-ululan sa bang? Pauso naman na yung, ay, cuddle weather. Mama mo na. Ay, natugnawan ka dahil planchahang lawas. Hindi kami mag-post-post kada nga, sino pwede pahag? At... Okay. Teka, pero speaking, since nablang madalag, Eco-haven. Bisitahon tabi, tanahon tabi. True. Or suggestion ko bika monitor, bisitahan niyo bilang Suggestment. Kung okay lang. Feeling ko machinilas ka to galing Action Boy. Naman. Pwede mo nakita ko to sa picture nga nakakaon ka doon nahulom ang tiil mo sa... Ay, eman basi kung... Basi may fish massage. Kage ka na? Fish massage. Wala. Wala ka na kage? Nakita lang ko, pero kakalambi, natistingan ko lang sa may Star City. Star City. Try ko na. May gamay na sila bala Hindi ko kagwanta kay kakalam. Kay primero mo lang. Kung babayaan mo lang sa ulihin. Okay lang na. Anad ka naman lang. Ano namin, ako Action Boy. Okay, mga panit-panit na sa imo nga tiil bla. Ganito wala, ni kakwaon sa ako ng ano. Okay, doon ka sa flawless yung imo nga. Esperanza. Doon wala iyahaw. Doon wala iya sa mga panit-panit? Oo, yes. Wala pa ko na-change skin. Basi wala ka panit-panit, basi kibol. Wala man. So soft. So soft. Ang panit-panit, kaya sa guya, so pwede ito smoke. Ang guyang ito smoke. Ano na panawag ng mga fish naman? Namiyakos na mo, pero ang hindi ko ay nadisa ko sa ato, ginabakal pa na from abroad. Ay, okay. Di ba may ara man nasa may Kanlaon, I think. I don't know, hindi ko kamalo. Sa Sikihor or Kanlaon. Basta go there sa southern part. Okay. Pero speaking silang eco-heaven ni Mayor Malakon, namin bisitahon ng prono. Tawag na para ma-explore naman mga bagong lugar. Mayor, ano man kami dabi, mabisita. Oo, makakwanta da, bla daw, balo ka, ang number 1 na da, nga gina-look forward ko. Kasag. Ang kasag sang ibig mo na, which is different from other kasag. Malilingi. Gani, so malilingi naman ang ulo mo. Ikaw daan magkaon kaya kasag. Yung 3 ka kilo. Ay, kilo. Bali mo, van ko sa Sikihor ko, no? Nung kwan lang. Oo, yes. Ang nasamba kong fish massage. Actually, hindi sa massage, Fish, so, ano be? Kwan na sa? Fish session. Para safe. Fish, flesh-eating fish. Flesh-eating fish? Duburan na. Masipira na. Kalain. Pero namin, sa namiya ko na yan. Enjoy ko na yan. Relaxing. Amo na mga Star City kami. Amo na tayo na una-una ko nakatuan. Tapos sa mga massage na massage. Kaya Star City ba, yaman ni Boss. Oo, true. Try Maglakad ng to the pag-action sun, radyo. Magkadto ito mga pag-action radyo. Libre na. Perfect. Tani, no? Sa Standby sa tundugan ng mga balita. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic doon, ng traffic dito sa sulod, ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong.
Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang. Standard Time, 7:24. Sa detalye na sa ato nga pangunang mga balita nasyonal, ginakusar ni National Youth Commission Undersecretary Ronald Cardema si Anay Comelec Commissioner Duran nga ginaparesign ang mga P3PWD o P3PWD party list nominees para nga ini siya makabulos. Sa isa ka forum, gina-claim ni Cardema nga ginaligar ginapuwersa ni Guanzon ang mga nominee nga magdeklarar nga patay na sila o kung incapacitated para makabulos siya. Suno kay Cardema, ginatugutan lamang ang substitute tubtob sa adlaw sa eleksyon nga pulisa ini ang ginimo ni Guanzon sa ini ang yara pa sa Comelec. Suno sa NYC official, iya ini nibeluan matapos nagdangop sa iya ang isa sa mga nominee kag nagpangayo sa bulig. Nagka-claim si Cardema nga ginpakita sa iya ang screenshot sa ginaligar mensahe ni Guanzon nga nagapangabay sa mga nominee nga mag-resign kag pagkakasaila sa Viber group sang party list. Ginhangkat ni Anay Comelec Commissioner Rowena Guanzon si National Youth Commission Undersecretary Ronald Cardema nga ipresentar sa iyang nominee nga ginaligar puwersa sini nga ginpa-resign. Sino kay Guanzon ang ining reklamo dapat isumiter sa Comelec kag hindi kay Cardema. Dugang pa ni Guanzon, si Cardema wala sang business para mag-intra sa P3PWD party list. Para kay Guanzon, spekulasyon pa lamang ang akusasyon nga luyag sini nga magpungko sa Kongreso bilang bulos sa P3PWD nominee. Sino pa kay Guanzon, tanan nga nominees ng party list ang honorable kag edukado. Ginpatag ni Guanzon sa tion nga mag-issue na ang Comelec ng party list and certification of proclamation. Ang party list ang makadesisyon kung sinong ilatiglawas kung tanan nga nominado ang mag-resign kag mag-suminer ang grupo sang bag-o nga listahan sa Comelec. Wala pa sang plano si Vice President Leni Robredo nga magsulod sa anuman nga ahensya sang gobyerno. Sunod kay Attorney Barry Gutierrez, ang spokesperson ni Robredo, hindi anay magbaton sa anuman nga posisyon sa gobyerno si Robredo, bangod nakasentro ang atensyon sini sa karon sa matawhay nga pagtapos sang iya termino. Ang pahayag sang kampo ni Robredo ang ginimo sang balita nga hatagan ini sang posisyon sa Marcos administration. Suno pa diri nagatutok man si Robredo sa pagka-private citizen nga magahulag bilang kabahin sa isa ka civil society nga tinguan nga prayunon ang serbisyo sa publiko. Plano ni Robredo nga maglansar sang non-government organization nga pagkatawgon nga Angat Buhay sa maabot nga Hulyo 1, isa ka adlaw matapos magpanaog bilang vice presidente. Ang Angat Buhay isa ka anti-poverty program sang Office of the Vice President sa idalom ni Robredo. Ginanunsyo naman sa National Museum of the Philippines nga temporaryo ipasira ang National Museum of Fine Arts sa Old Legislative Building sa bahin sang Padre Burgos Drive, Manila, umpisa Hunyo 6 tubtob Hulyo 4. Ini kasunod sa himuon nga preparasyon para sa inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Hunyo 30. Ginagabig naman sa National Museum of Fine Arts nga isa ka dungog para sa ila ang mapilian bilang venue sa inaugurasyon sa ika-17 nga presidente. Liwat buksan ang museum sa Hulyo 5 alas 9 sang aga. Magapaday naman ang regular nga operasyon sa National Museum of Anthropology kag National Museum of National History. Naka full alert status karon ang PNP sa bilog nga pugsod kay ila karon ginamonitor ang sunod-sunod nga pagpamamba sa Mindanao. Sunod nga Police Colonel Jean Fajardo, spokesperson sang PNP, pasangkaron sang kapulisan ang police visibility sa mga public transportation terminals kag maghatag sang bus marshals base man sa mando ni acting PNP Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. Duha pa ni Fajardo na patigayon man sila sang random inspection sa mga bagahe kag nag-deploy na sang bomb sniffing dogs sa bilog nga pungsod para sa seguridad sa mga public terminals. Tinalikdan nga semana, duha ka pagpamamba natabo sa Coronadal City, South Cotabato kag Tacorong City sa Sultan Kudarat.
Tielek din ng Biyernes, may duwaman ka separado nga pagpamamba sa Isabela City, Basilan, kay isa diri ang natabo sa bus terminal. Sunod kay Fardo, may lead na sila sa pagpamamba, nagapating kapulisan, ngayon ang konektado sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, samtang ang pagpamamba sa Basilan ang ginaangot sa Abu Sayyaf. Sa katapusan nga Balita National, ginrekomendar sa PNP Internal Affairs Service ang pagkakasa serbisyo sa anong ka mga pulis sa Caloocan nga ginaligar nagkuha sang 14,000 nga kwarta sa street vendor nagligad nga Marso. Sino kay ES Chief Attorney Alfegar Triambulo, ginkilala ang kapulisan nga Sanday Police Corporals Noel Espejo Sison, Romel Toribio, Ryan Sammy Gomez Mateo, Jake Barcenilla Rosima, Mark Christian Cabanilla, kag Daryl Kaliha Sablay ang Caloocan City Police Drug Enforcement Unit. Suno kay Triambulo, ang mga pulis ang guilty sa grave misconduct and conduct unbecoming of a police officer. Matapos ilag ginkastigo ang vendor nga si Eddie Yuson kag ginkuha ang kwarta base naman sa CCTV footage. Sa tion nga aprobahan ni PNP Officer in Charge Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. ang rekomendasyon, ang anom ka pulis ang hindi makabaton sa ila benepisyo kag makatrabaho sa gobyerno. Nagapangatubang man ang mga pulis ang robbery complaint. Madumduman Marso 27, gin-corner sa kapulisan ang street vendor kag ginusisa ang iyang mga bag, nagpangayos ang ID sang biktima nga nagalibot sa lugar, samtang nagapatigayan sila sang anti-illegal drug operation. Ginaako sa mga pulis nga ilag ginsakit ang biktima pero ginpanginwala ang robbery nga alegasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, na 7:30, atong Balita International, balita sa sports, showbiz, balita espesyal, kaiban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya tinagamat-amat kumansa ka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Kay Inday Blaza, good morning dira. Kay Drochel Evangelista, Teofilo Espanyola Jr., happy 86th birthday kay mamang niya Boning sa Tagda Zone 3 Hinigaran. Why? Happy birthday to you. Grabe ba? 86 mo, no? 86 dapat manas malawi ko yan. Juanito Nesia, good morning dira sa Pahanukoy. O si teacher mo rin ako? Yes, Teacher Romela Revelo, good morning. Kay Tito Shello. Kung diin ka man nga bahin sang kalibutan Ato sa Malugo, subong. po si Shilo. Ato siya gyapon. Okay. Yes. Pero si weekend, mas napuli naman siya. Wala ta kabalo kay di baligad bisan weekend wala man siya pa-uli. Okay. Depende lang Depende lang kung may nagduhol siya kaya balbala ni Teacher Romela wala na pasulod kung wala siya ginaduhol. Ay, gali. Oo, So, bala. gali pag puli, gali. Ano tayo na? Gaon na. True. Hindi ka kasunod di akong Ala, pasok. Diba? Perfect. Ay, kanami. Kanami, tani. Kay Teresa Linaha Kayaw, morning dira sa imo. Kay Gemma Hamantok. Dali lang. Good morning. Unapprove ko, no? Nan. Okay. Sige.
Good morning, Direction Boy. Kami na pag-greet. Di bala si Sir Jurgen. Dali lang gida. Happy birthday ko no sa iya sini nga bata nga si Geraldine Salazar Hunsay. Kag happy birthday danay. Happy birthday kay Geraldine Salazar Hunsay. Happy birthday to you. Yes. Pwede na karon makuha ng on-air bala Yeah, greetings. sige, on-air. Okay. Kag advance happy wedding anniversary ko no kay Mr. and Mrs. Roberto Pertoga. Boss, ang tanan welcome gid ko na sinubaan. Siling ni Arman Toga. Wow! Pero dito sinubaan. Gani birthday invitation mo, Tuto Arman. Ote, welcome ang tanan ha. Tanan. Ari nyo yung on-air, bala ka mo na. Basta tanan ko, no? Basta sa hinubaan lang ko, no? Wow, mga freshly caught fish. Gabi ba? Yes. Sir Pert, happy anniversary, ano? Yes, Sir happy Pert anniversary, Mr. and Mrs. Pertoga. Ate, atong si Shelo to, ah. Ready ho, ah. Nakaduhol, guro, kaya nga, nakatupad na. Oh, gani. Ang nga nakatupad man. Kung ako pa pamatian, kung pa pangambali, Teacher Romela, ready ho, ah. Tupad ko. Oo, ready ho, ah. Tupad ko, ah. Gakadlaw sa hambal. Nakaduhol, guro, eh. Yes, nakaduhol. Naka-remit. Nirekari. Remit. Kaya kung wala siya naka-remit, karon Remit kuan ba dili double ba? Marimit. Oo, kaya para wala sila lansihanay. Kaya delikado kung may mga lansihanay, no? Serte, no? Perfect. Good work, Tito Shelo. Pagkasal na ni Romila kag ni Shelo. Why nagibi si Shelo? Ay, mga tonta. Mga tonta ko nagibi. Samtang balaga marcha si Romila. Kaya kung naghibi, may nakita naman ko natin nga meme, Aksyon Boy. Naghibi kay Basi, ano, gahinulsol, wala nga, hindi na ko nagkaisul. Gahibi siya, muna nga nahibi agle. Balita espesyal, tato bala dason. Patapusan na lang din si, luoy ka man sa mga, sa mga nagahibi, lang magkasal. Iba niya, nagahibi ka mo, ha? Gahibi sila nga tungod na subuan sila nga biyaan nila sa ulihin mo. Amo na! Advance! Ay, may future tense, gali. Yeah, daw ka, hindi man ko kakawad kita biyaan kung mas gapon sa ulihin. Oo, pero dali lang Bro, hindi tanan ah. Hindi tanan. Not all ako. Awabi ko ka. Ang problema lang to galing kay Jason. Kasi na Jason. Yes. Nag-ako sa mo. Kundi na dalaig pa kadamaan. Among Aksyon Boy, no? Kasadya. May kung laging ko ako ninoy mo. Ayaw mo na ako, naka-advise ka gitani. Na-advise ko tani siya. Gano'n, pero may mo gina-advise. Number 1, Jason, hindi ka gin magpadako. Yes. Ikadua, hindi ka mag-ako. Pamatakpang hindi ka mag-ako. Ikatatlo, kung daw naging memo, tudlo ang migo mo. Subong ginulso si Jason. Tudlo Wala ang kayong migo kuha mo. maninoy. Iya to yan ni Kwan, ho. Si Moira, nagpasalamat nga wala kayong kuha maninoy. Yes. Pero gin-break na. Pero kung gikuha ka maninoy, why pa sila nagbulagay nga duwa? True. May tsansa pa. May pila tsansa pa pa. percent. Eti, wala mag-ako mo. Sayang. So, sa mga klaslonda, please, kuha niya si Aksyon Boy. Ikadua, si Moira, hindi na sa pare. Oo. So, hindi ka dapat magkumpisar da. Ganito? Joke lang. Kapani. Okay. Aksyon Radio Philippines Standard. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa Balita International, nabawi isang Ukraine forces sa masora 20% sa teritoryo ng ilan na piyerda sa Russia sa syudad sa Severodonetsk nga amo ang sentro sa eastern region sang Luhan. Sa report, yara na lang sa kapin 70% na sakop sa Russia kag amat-amat ni nila ini nga ginabawi. Sa balita sa negosyo, plano sang Department of Information and Communications Technology kaupod sang masunod nga administrasyon nga ihatagan sang prioridad ang paghatag sang internet access sa mga nabukid nga lugar. Sunod kay DICT Secretary Ivan Jan Uy nga lakip sa plano ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. amo ang digitalization sang infrastructure. Mabulig man ang DICT sa pagpabaskog sa automation sa gobyerno agon mapasanyog ang revenue collection sang pungsod. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 56 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 20 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 70 centimos. Sa ato naman
Sa Balita Entertainment, nagpaalam Aksyon Boy, actress kag host nga si Chris Aquino sa iyang nga mga social media followers and friends kadunga naman sa pag-update sini sa iyang nga autoimmune condition. Si Aquino ang yara karon sa US kundi nagapaidalom sa long-term treatment matapos na diagnose ang eosinophilic granulomatosis with cholangitis. Gin-share man ni Aquino sa social media ang statement sa iyang doktor kundi inasaad nga ang masunod nga 12 ka bulan ang mangin crucial para kay Aquino. Nahibalaan kung wala sang treatment, ang life expectancy sa mga persona nga may egpa ang yara na lang sa 25%, kag kung mayara sang proper treatment, mayara sang 5-year survival rate. Sa balita sa sports, ginpahayag ni Draymond Green nga hindi pa kinahanglan magkabalaka ang Golden State Warriors sa nagkapanahon karon nga NBA Finals. Matapos na pierde sila sa Game 1 batok sa Boston Celtics sa scoring 120-108. Ining una kay ginahan nga napierde ang Golden State sa ila home court. Naibaluan patiunan ang Game 2 sa buwas nga adlaw kung Lunes nga adlaw dito gyapon sa home court sa Golden State Warriors. Balita Espesyal! Good morning and happy ano sumpa? Happy lang. Amo mo na din wala. Wala ka balong hindi ka masulad. Basta happy lang tayong lahat. And happy birthday sa Gusto ko birthday. happy ka. Yes. Gusto ko happy ka. Yes, perfect. With angle. Kuwabi kay happy ka. kasi magdalagan kung bla gusto ko happy ka. Ba, ano na yun sir? Screenshot. Ikaw na okay, ikaw lang tanong. Ang medyo, kaliwat-liwat. Go! Gusto ko happy ka. Yeah! Kalain, boy. Kalain? Kalain, Then boy. di magdaog? I-practice. Practice Kay December pa to bala. Oo. December pa. Kaya amo na bing ako nga imoon nga kuan. Oo, nga sa tarpaulin. Ako nagapangayo sang inyo nga bulig. Kay gusto ko happy ka. Ay, tapos eleksyon yung sila lakit na rin eh. So, sige ka. Buwi. Practice on mo sa too, kag sa wala. Akabudlan na sang wala nga happy. Amo na? Ano doon ka lang, sa wala. Kundi isa lang to yan kay kay Senator Enrile. Duaon ko guro parang isa wala to. Sige. Gusto ko happy ka. Ito ka kuan now? Kalangalang Imba? Ito kay imba, no? Mangitatalain. Para doon ka happy. Gabla. Pero mga ba ako? Practice mo to kag wala. Kay mga ngalay kaya akong puro to. Basta tapos election ka mo. Naunay. No? Pero dapat sundon mo yung action boy. Kaya siyempre, tanawa bala subong si Enrile. Bala kay pila na siya? Sobra na lapit mo 100 eh. Pero happy lang siya mo. Happy lang siya kay gusto niya. Happy mo na. Happy lang tayo lahat. Huwag siya nagdalagan. Wala. Kaya siyempre, kadamo na ba sa abtan? Inabtan niya ng Marcos nga amay. Ang Marcos nga bata. Ang Iloy nga Aquino. Ang Iloy nga bata. Wala siya tanan. Feeling ko sa Apo nga Marcos o kung Duterte ara man sige. Labay mo na ako na to kay Chris Aquino bilang nga balatian. Kung ang bago lang. Kabudlay may balatian ka muna no. True ang kay ko mabangkuton ka bala to ka. Ha? Kako bangkuton yung komplikado. balatian. Ano mo? Eosinophilic granulomatosis with cholangitis. Do nagduga ang balatian mo. Egg pa na lang ko ng action. Ala egg pie? Egg pa. Egg pa. Pero grabe na action boy. Very rare gina siya. Kay 1 sa 10 million katawo. Grabe, no? Ang may ara sang egg Of all pa. people nga si Chris gidya, no? True. Pag grabe nga siya. Let's pray for her. Uy, super screenshot si Elray. ready na. Ara na? Oo. Tiyo, Brian na lang na sila Rekwan. Tarpaulin. Oo. Mag-eleksyon bla. Tikan na lang kada ko ng patagan niya. Tikan ka. Ikaw mag-alala. Kung bala. Charot. Uy, ko dati. Kay Sir Elray na miyan ko. Very snappy. Okay? Sige. Binataton nga naman. Gina Sulgon, morning dira. Oy! Nanay niya Bigay ni Sulgon. Tatay niya Tony, ng Bibi, Nora, kag nong Romel. Pagsuberon. Kay Rosita Jones si Sulgon. Good morning! Dira sa may Babs Mangostan. Ay, nahidlaw ko sa pao. Makatok-togro karonay.
Para Karon? magbakalang paho. Ha? Para magbakalang paho. Kamahal pa sang gas sa ano no. Tomas Bronyola, morning man. Christine Miñez Villalobos. Classmate ko da Christine Puller Morillo. Good morning. Yes. Kag kay Ope Manaay da si Apo. Good morning. Hi, good morning. Grita Action Boy on air, no? Ang bata ni Sir Jurgen. Mhm. Happy birthday, Geraldine Salazar Hunsay. Yes, happy birthday Yes. from your rich papa. Yes, pangalan kay Papa. My papa bala. True. Bata ya ko na po. Bata. Bata. Oh. Pangayo lang da kay preparado na si papa. Oh, ara na da. No problema. Check lang, wala kang Jurgen tuong. pa. Wala kang tuong nga bulsa, check. Go. Correct. Kay liwat kay Mr. and Mrs. Roberto Pertoga, happy anniversary. Happy anniversary, Boss Sir na. Pert. Oh. Gina-invite ni Sir Arman Toga ang tanan. Tanan invited. Sa may hinuba, malalain sila guro sa dadamot ng kanto sila bala. Ay nga ari ka mo di. Hambal sa action na tanan. Kita para si Bangdan. Tanan wala exemption. All right. Si Ma'am Van Mayo. Yung super feeling ko ipaprint na ni Ma'am Van sa dito na daan sa Minnesota tapos dalon niya di. Feeling ko Ma'am Van muna tapos sugata mo di si Doc Matt miga muna sa bayo. Miga muna sa bayo. Perfect. Gusto ko happy ka. Perfect. Sige Direction Boy sa atin sininga Balita Special. Yes. Ito wala na suguda ito mga life lessons. Ito medyo Life lessons. Oo, nga dapat himuon sa pag-edad sa 20 years old. Medyo tarong-tarong at new topic, no? Tarong-tarong. Ay, na topic. Tarong lang. Tarong lang. Hindi, Subong yung tarong-tarong. Moto Action Boy, mo to hambal kuligad balang don't collect things, spend money on experiences, remind yourself that you'll die, chase fulfillment, not success, kag follow your dreams. Ay, kaanam Action Boy, spend time with your loved ones. Especially family. Yes, good Action Boy. Take time kagid ko no sa imo family, sa imo mga closest friends. Kay amo na ko no Action Boy ang cycle sang life bala. Kung bata ka pa or bataon ka pa nga nagatrabaho ka na, damo ka oras, pero wala ka kwarta. Kung adult ka na, tunga-tunga ka na, damo ka kwarta, wala ka naman oras. May sub-sub ka sa trabaho. Ang ikatatlo, tigulang ka na, damo ka kwarta, damo ka oras, wala ka naman energy. Okay. So, dapat, subong pa lang umpisahan na. Once nga, may tiyempo, kada may tiyempo, spend time with your family, Yes, enjoy with friends. Enjoy life. Yes. Actually, kay, ang ginahambal nila, actually, cliche man, pero you can never turn back time. No, di ba? Correct. Kaya, amo naging siling lang, time is gold. Yes. Time is gold, kaya hindi mo na sa mabalik ang ining nga oras na, hindi mo na mabalik. Correct. Ang ining nga minuto, dugay-dugay, hindi mo na sa mabalik yan, bisa nung ka gusto. So una, ginakugos sa pabata mo, subong hindi mo na makugos. Why pa maimbento ang time machine yung ginatawag nila mo? You can go back in time. Yes. Amo na kasubo. So ulihin mo na ba ma-realize? Ay, tani. Puro ka na lang tani dahil. Tani. Natani kong ginamo ko ni. Namo na ni. Nag-amuto ba? Oh, true. Hindi na sa kwan, hindi namin na. No, so dapat likawan, okay? Ang importante do the best during sa amos na at the moment. Yes, correct the Action Boy. Kag hindi man necessarily nga maghambal ka nga banding time, makadto ko mo tuya sa beach, malaga ko sa kundiin, hindi. Hindi. Sandala ka mo sa dalong paho plupong ko. True, gahulat sang paho or upod ka mo to sa bangga, nyo isipon ng jeep. To Malingaw nakatapos pa bangga ka to mo. kay mga bantay to mga galalabay to mga chicks. Nate, kita mo. Banding moment mo na yasi mga bata. Renz, i-chat ko be Renz. Renz, i-chat ko. Damo to galabay. Ay, hindi ka galipag ilaglag ni Renz. Kagapon doon nakakabi siya sa imo. Nakakabi, dako. Charot lang. Siling ni Ruth, sila Evangelista, to, may brown out boss. Yes, may brown out yes, boss. True. Please, yes. please check ang Facebook Schedule. post sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya naputang to namon sang Thursday pa. 6 to 6, ha? 6 yes. to 6. 6 a.m. to 6 p.m. Pero kisa may pasubra Action Boy. Lain guro ang kwan, orasan sa Seneco. Mayroon mong isang way galambot, ah. True. Depende. Bawi lang, Basta mo na lang isa. Nga mo na ka mo Seneco, magkwanaw. Tapos kada sa Ay, actually, Sunday. iya siyang NGCP, I think. NGCP. NGCP ni siya. Namin ko nga mo na yakalawi gidaw. Oo, kag every Sunday may ano gid no. Hindi pwede nga tag 4 hours lang. Paano kami kabanding di sa balay iya kay kaginot? Kaginot. Imbis nga magkadlaw-kadlaw tuy kadlaw irritable ka pa. Hindi na pwede nga pag 4 lang ka oras. Pagkalain bala subong sa 2 init oras, Action Boy no. gani. Mayo tani kung ang tubig sa prime motor tayo yun lang tubot.
Nadalahi yung remote. Kahit kung ginuot yung makapaligo sa banyo mo. Oo. Te, ano mo na, maugtas kapag pag tiyog mo sang gripo, wala ay may gatubot. By speaking, gali of brownout sa Domingo, yawa naman ko ni panag-ub naman. Gani, no? Teko, panag-ub ko na dahil niya mo. Sa ano pa lang, pang kuhan ka na daan. Tipon ka na. Saturday night. Pero basta mo namin brownout, ay, kuhan na, kinanglan kita, prepare lang kita, no? Yes. Hambal ni Ems, please greet on air ang tag-iya, di ka tiyangge, tupad ta, hambal, papa, ARB, pamatian niya. Umang kapayo yung pangalan, kaya ako daw. Great na sa tag-iya, na sa tiyangge, ah. Tag-iya sang tiyangge, dila sa may Cedar Road, Rosario Heights. Good morning, thank you so much for listening. Yes. Okay na? Kinama? Kakomply na ko? Okay na? Na-greet na ang tag-iya sa tiyangge? Okay na. Balikin niyo to, be. Alak. Ang next action boy. Sa din na kuno nga tiyangge? Sa The Road gani. Di na sa The Road? Sa may Rosario Heights. Rosario Heights. Takuleng. Yes. Sa inyo lugar gali. Tingnan din na tultulan lang bahay. Good morning sa gwapa-kagwapo mga peta. Thank you, Tita Athena Miran. Sige. Taan si Bubong da sa Tangob, amigo ko Bubong. Good morning. morning. Villarosa. Noel Benson Villarosa. Ay, ala, doon ang kulbaan ko sa hambal ni Joy Ann Ogdamen. Tigulang na ang lain pa, wala ka pa ba na kay nagsubsub ka sa time mo sa obra. Miss, malive ko lang siya. Kalain. No, basi kung to, tigulang. Hindi man na, it's all about balance. Actually, hindi ka dapat mag-rush, Don't rush on things. No? Hindi ka magdali. Once Kay you balo enter, ka, may ara, ginanagabati ko na yan, there's a time for everything. Time for everyone. Di ba? Ay, na. Ay, kasaka nga ako na. So, sige lang, bala na bala. Hindi ka magdali, May kakabalo, basing imo pala man, may paganig ko matawo. Oo. Basi tuod. Di ba? Basing imo nga pala nga saon, may pamatawo, no, dali. Malay mo, ang edad ko subong hindi bla, itong example ko to bla nga, kanday yugwaf, nasa kanda, nasa Playboy bla. Cinta na sa, pilang iya nga sa sawaw, by 5, by 30. But sa ingon ang diferensya lang, 50 anyo, so edad sa siyang 40 plus 1, may pamatawo, iya pala nga saon. Gani, no? Ako, oh my G. Sige lang, Pero may ari man di action boy, do contradicting man. Pero depende gyapon sa sitwasyon, Ang hambal di, don't wait. Kag we live life as though we'll always be here. Kag we put off climbing that mountain, writing that book, or going on the trip of a lifetime with your friend. Kag make a list of things you most want to do and be impatient about doing them, Connection Boy. Naimuon mo, ged. Kinalaimuon mo, ged. Do, may timeline ka. Because life is short. Yes. Hindi mo na sa uli na lang na. Mas mo sa uli na lang na. Kaso na lang na. Pero syempre, binagminagon mo man, kung syempre alang, syempre hindi na paiway na anay. Takto na blatod na action. Ato lang bala sa legal ba? Alagay subsub sang ubra, dapat damo sang kwarta mo da. True. You spend almost more than half of your life mangita kwarta. Oo. You can find happiness. Di ka na mo ano mo na dayon. Gani, hindi mo na sa Hindi mo na madalato. Hindi mo naman mo ni chiki. Okay, nagtugong gid sa mo sa Last Testament. Yang iya nga tanan nga kwarta kin lang ipadalagi siya ako ni kung mapatay siya ipadalagi siya tanan sa iya sa paglubong sa iya. Ipadala man tigin chikian sang iya. Naro chiki. Mong gano paano yan lang ingkasya lang to. Ingkasya lang to. Sa babaw ako sa dalong. Hindi lang chiki ka man na. True. Legal tender man na. Basta ang lain to kay bounce check pag hindi kay may pundo. May pundo. Iya ka ang bongga. May na lang may pundo. Damo sa kwarta mo. True. Di Bongga, gusto yung dalo na tanan kwarta. Pa-encash to sa babaw. Maui Taylor, ikaw niya. Ano to man? Maui Taylor? Abi ko si Maui Taylor. Ba si Maui Taylor ka? Ay, ako lang niya, si Eden lang niya. Eden? Ako lang niya. Don't panic. Don't panic. It's organic. Kalay. Ang next session, boy, are very important. It applies to you, to me, to him, to her, to everyone. Eat healthy. Ay. You are what you eat. Nga ayaw. Nga ayaw. Kaya hindi lang sugpon ako, you are what you eat. Yes. Di ba? Yes. Kung anong ginakaon ng kaon mo, amo ka na. Oo. Anong ginakaon mo yan? Guro ba tambok sa baboy? Hala. Ito ako yung man. Ang ginakaon mo, guro, ang mahilig ka guro sa coke, mag-inom. Amo na? So obvious sa panin. Kaya daw kakukulabadi si mo. Wow! Alam! Papi! Duran ako to, doon na miya. Iyan ako to bilang
Hindi, ano naman lang you are what you eat. Coca-Cola body, pero ang dagol. At least may shape. Wala ba shape? Ang ano ba lang? Dagol, may shape ah. Ang dagol ba lang? Kita mo na. Sa plastic? Oo, magaling dagol. Coca-Cola body, pero dagol. Ay, kalayan. Ang iba may di mahambal, Yakult. May korteng Yakult, pero damo pa mo na sa babaw. Kasabad. Nailig sa place ko nakasundbagin ako. Nakapus-on. Ang mga nga nagkasaka, di nga ako nga, no? Ang ako nga pelda. Okay? Ang next action, boy. Don't rush. Don't wait, pero may don't rush. Don't rush, oh. Depende kagapon sa sitwasyon. Actually, it's all about balance. Yes. It's all about balance. Yes. Di ba? Correct. Balance lang ang pangabuhi ta. Amo ito ba lang hambal mo sakto, gito action boy. Kaya kita ko bala subong damo ga. Damo mga pakasal, chuchu. Don't rush. Kaya once ka mag-enter ka na daw, wala yung balaya divorce sa Pilipinas. Yes, correct. Oh. Wala divorce sa Pilipinas. So, hindi mag-enter danay sa something unusual or unfamiliar ka. Correct. Na? Kaya wala na sa libro. Wala na sa libro. Does not go by the book. Why na sa sang playbook. Wala sa guidelines. Why guidelines? True. Wala RA, wala PD, wala EO. Wala IRR. Implementing rules and regulation. Okay, so don't rush. Ang Don't rush, next and last action, boy, don't regret. Hindi ka magdalsol? Oo. Kay every new week, kuno action boy is like an empty page that you can write a new story. So move on from yesterday and look forward for tomorrow. By ilang today? Bayan lang today. Bayan lang today. Oo, kaya wala pa nabutang today. Yesterday, kay tomorrow lang. Bayan na lang today. Ang today, live by the moment. Live by the moment. Perfect. ATM. Oo. At the moment. Sige. May kaya ba bang konti blang ng magpulit sa kanon? Hindi, abi ko, si ihada ko ni. Oo. Halin ko no sa Japan, mapulis Bacolod, nung kinanglan pa, wala na quarantine. Wala na. Importante lang, may kuha ka lang, may vaccination card ka lang. Ngagaw ka mo kay may na-detect na. Si Gulpi naman bala. Ano man ang BA5 na? BA5 sa variant, sang Omicron naman actually. Ang sa variant, may sa variances pagid. Kadamo na sa mga... Sige na lang ito, variant ni. Pagamos kabuhi. Pero basta wala na, mapuli ka from abroad. Why na kayo ng land vaccination card lang? Why na gani sa hindi mo na kailangan ng RT-PCR test sa lindira sa inyong lugar ngayon nalinan. Hindi na requirement. Lagaw pwede na, no? Tawhay na halog na, no? Himo ginaduso na to gani nga optional ang face mask. Gasto naman ni sa lipstick. Dai maabot din na ang para sa imo. Just wait, ginapilian ka pa ni Lord sang forever. Wala ka forever ta. Kaya ba si kabudlay siya imo pilian? Amo na. Dapat ang swak gid sa kaga mo na sila lang unugay siya sobra pili. Kaya ba siya ang mabilin bila siya mong pinilian. Sige lang Sige lang wala kuya. Importante. Buhi. Happy ka. Amo na dapat subo. Dapat ka tutudlo kasi mo na may respond. Good. Gusto ko happy ka, ha? True. Hasta sa no na guys ang wala na PCR test. Hasta depende mag-ban actually sa national ITF. Hindi nga magsige ni ang sitwasyon nga amo ni nga nubo ng na cases. why na ya. Sige lang na ya. Kabay pa nga ma-open na. Kag para kalagaw nakita mo pa Jeju Island action boy. Okay, why visa? Visa free. OMG. Di na Jeju Island. Sa Korea. Nagani sa bala ko sa Korea pero nga what is in it nga daw amo ginasang gina tourist spot yung mga shootan. Ginasutan? Shootan sa mga Ano pa ito sa Korea ni sa. Ari sa iyo no. Sa punta? Oo, ari Korea ni ba? Dili South Korea na din, North Korea na din. Ari di sa gamay na. Nan. Kita mo? Kita ko. Nang may cable gamay Wala niya cable ka pa wala. Ay karami basta ako holding hands. Super. Yan pa hold naman ng hands mo. Wow. Gusto ko? Happy ka. Hinayan ko. Kinabasa ko na si Jen Buero mo, good morning. Nasa kalbo ang True Love Aksyon Eden. Ay, labongga. Double pa boko? Damol pa. OMG, feel ko pa kalbo ka na. Kay kabalo ka kung di haling nasa kalbo ang True Love. Kaya compare naman nila ang gahibi sa kalbo. Ng mga bana, tungkol sa mga artista. Nga daw, sige, sila yan daw. Intimate gyapon ang ila sininga love relationship. Teka walo ka, kung kalbo ka, tika budlay naman mangita ka. Kalbo ka na iya, ka mangita ka bisig iban. Oo, kay mambala ka rin ay ano
na ano niya Dali kayo ma-identify. Kaya ma'am, balan ano pa rin na biga-biga isang roll-on. Isang roll-on. Yan na po naging napangitain nga magkalo ni sa pula ka magsusuputin no palito no puspuro ni sa. Ano ka No palito sa puspuro ni sa. Hindi ba? Yes. Yes na lang. Kalo pula or kalo itom ka? Oo. Pusok-sok ka puti. Daw palito ka sa puspuro o mangita ka pa iban. Muya ka. Sige. Sa Blue Blade Game Farm dira sa San Pablo, Laguna, morning sila ni Edser Sam Diente, no? Kaya siya pamilya dire. Henry Palma, may aga man sa imo. Yes, sige. good morning. So okay na kita, happy weekend na kita. Kay gusto ko, happy ka. Perfect! Tandaan nyo na sa mga taga-barangay Panukoy. Good. Sir, liyaw lang ko na sa katon, katarpulin na. Oo, Sir Ili, ato na kadaan, please, para ako pang time ta mag-edit. Pero di ba si magdalaga, katublan, ito pong senador mo nang iyayang Pabay, ikamiya, kaya afford na mo. Sige. Mga ka-aksyon ninyo mapatiya na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Eden Aboso. Nag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.